Airoroki teine wueji nitii, Julius Olekuyoni ele, naata olkilikuai obo looldakikani are layieu naitayiolo. Iyie oltung'ani otii ong'ota aasisho, iyie oipang'a apa tiang' alo esiai iasisho te Nairobi, te Mombasa, Nakuru, Olkejuodo, Narok, Kilgoris, itii Maralal, itii ewueji naba anaa enitii, itii America, itatioyie tenkata naado. Aata olkilikuai obo laayieu naaliki. Ore olkilikuai laaliki naa nchere tonyua taasa esiai pee itum ilng'anayio liyau ang'. Tapala araka niyieu ake nilotu ang' amu mee dii iyie oletipat. Tenidol kikwenikini tiang' mee iyie ekwenikini, olbene linapu. Etii ilmoruak otii nkang'itie kumok oleng' ootoni taadii ake tiang' oinaurishote. Neeku mee duo entii ino oleng' eyieuni entoki niyau. Tonyua amu ore anaa enikikwetuni anang'are ekikwetuni anang'are terisioroto orbene liata. Neeku taasisho amu mee duo oleng iyie eyieuni entoki niyau amu mepeji oltung'ani nkaik narook nimikinyai inkiri mintoki duo aaku aripo oleng keyieu naa ore piilo aipang shomo taasisho shomo sokorisho amu tinishukunye mee iyie ing'ori keji ainyoo eyawua. Neeku kaagira aikilikuan ajoki amaa amu lilo iyie otioyo ainyoo ina niyawua ang'? Ira enkerai e sukuul itii sukuul mee duo eji orusa kinyorriki oleng tinishukunye ang' kaa grade iyau? Matejo for example itii university amaa ishukunye kainyoo iyau ang'? Amaa tenaa secondary amaa ilo aishu form 4 kaa grade iyau ang? Agira airorie iltung'anak muj ootioyo aisilig ajo eking'orita itii ewuei nelakua. Ore ele kilikuai mee duo oleng lelo lotii ang, ore intae otii ang ejito empang'a. Etejo apa orkonoi mayiolo amu etii apa enkata nairo ng'uesi nejo orkonoi mee oshi kamunyak enkeju maitagol nchere maton oshi pesho kaipang ake aloolo kalo aikurtukurto ore iyie otii ang nyo mpang'a shomo amu mitum kinyi ilorok mitum itonita tiang nyo mpang'a shomo amu tenimpang meeta nchere peitu itum enarikino ore tiabori enkolong meeta oltung'ani leitu itobiraki Enkai emukate enye amaa emukate ino igira atum anaa igira ake aton tiaulo neeku ore ele kilikuai kagira ajo ore ilotii ang ejito empang'a enchom esokorisho ore lekua otii enelakua nisieku ang miata aitoki amu meji irkimojik orook ore ilotu eking'amuni ekiji mpaapa le Nairobi terisioroto orbene liyawua te Nairobi ekiji oloompala terisioroto etipat nayau nena pala inonok ata ninye tenaa ira olchekut nigira airritisho mintoki aaku olchekut laa olapa obo ake nisikang aa irritisho tasotu ntare tasotu nkishu tasotu mpisai e kutosha metaa ore ninye piilo neoki doi ninye shai ewiki nalulung'a keyiolo lewa naa ore piilotu ang nkanashera ang amu etorisiote taata pookin ore piishukunye ang nilotu ang inapita toki amu mee iyie enyorri orbene liyau. Ore piilo enkang naraposhoi naa idol ake iltung'anak iguran pole pole idol ake ajo aismile. Neeku kagira aikilikuan ajoki ore ishukunye ou nimbelekeny ina ang nitii. Ore ilotii nkang'itie ejito emaipang'a agira aidip ajoito ashe oleng irporokua ooreuta nkishu toonkoitoi nara orporokuai oreuta tormaiseroi irmaiseroni ninche mpala enye ninche nkalamuni enye kake ore ilo amutu nenoto toki enye kayieu naikilikuan ajoki tudumunye mpang'a siiyie ele tung'ani oshal otii ang kemakwa teneeku anaa kitii ake auluo niyok alo ina senta nemeeta entoki nilo ayau nemiata emplot nemiata hoteli nemiata irmashungwa limir nemiata aitoki neeku itii ake neeku kagira aikilikuanu ajo enyoito maipang'a emaape aasisho ore loogira aasisho emijo asieku etuputuputu irbenia liatata aidipita ajito mee iyie enyorri orbene linapita ashe oleng kimayian Enkai owa ilo rorei anaa olino ashe.